Idemo napolje. Ima li aviona napolje? Kako je visoko avion? A i mnogo ptica leti nebo. Idemo u voćnjak. Stabljike i jabuke se njišu na vetar. Beremo jabuke i skupljamo pod. Veliki smo kao divovi, mali smo kao patuljci i hodamo između drveća. Grane drveća se povijaju, a sunce preko polju se kreće prema suncu. Iz daljine je doletela roda i stoji na jednoj nozi. Idemo u šumu. Hodamo kao medvedi na 4 noge. Skakućemo kao vrapčići. Skačemo kao zečevi. Trčemo iz šume preko livade kao konji. Preskačemo male žbunove i trčimo oko velikih žbunova. Stigli smo ispred naše kuće. Još jednom udišemo svež vazduh i ispisujemo brojeve nogom po tlu. A sad na preslačenje.